Un Boeing 737-800 de China Eastern Airlines s'est écrasé ce lundi 21 mars en Chine. Selon les premières informations, il y avait 132 personnes à bord. L'avion qui avait décollé de Kunming à 13h15 heure locale devait rejoindre la ville de Canton, à environ 2 heures de vol. Il volait à 8900 mètres avant de s'écraser dans cette zone montagneuse au sud du pays. L'appareil était alors à 300 km de son aéroport de destination. Des équipes de secours ont été dépêchées sur place, mais l'espoir est mince de retrouver des survivants parmi les 123 passagers et 9 membres d'équipage. Créée en 1988, China Eastern Airlines est basée à Shanghai. C'est l'une des 3 principales compagnies aériennes chinoises avec Air China et China Southern. Elle dispose d'une flotte de 600 appareils, composée à 70% d'Airbus et à 30% de Boeing.